Di sebuah sore yang hangat, angin laut berembus pelan membawa aroma asin yang khas. Di pinggir pantai, berdiri sebuah warung sederhana beratap rumbia, dindingnya terbuat dari anyaman bambu, namun dari celah-celahnya terpancar kehidupan yang hangat, gelak tawa pelanggan, bunyi gelas beradu, dan aroma kopi hitam yang baru diseduh. Warung itu menjadi saksi bisu dari setiap gelombang yang datang dan pergi, dari setiap nelayan yang menambatkan perahunya setelah seharian mengarungi laut. Tak jauh dari situ, ombak bergulung dengan ritme yang teratur, seperti lagu lama yang tak pernah bosan dinyanyikan alam. Sesekali gulungan air itu memecah menjadi buih putih yang berlari ke bibir pantai, mencium pasir halus sebelum kembali ke pelukan samudra. Anak-anak berlarian menyambut setiap ombak yang datang, tubuh kecil mereka basah oleh air laut dan sinar matahari yang mulai condong ke barat. Tawa mereka pecah, riang tanpa beban, seperti burung camar yang menari di atas kepala. Dari warung, suara ibu pemiliknya memanggil pelanggan dengan ramah. Ia menyajikan gorengan panas, mie instan, dan es kelapa muda yang manis alami. Pengunjung yang singgah bisa merasakan kedamaian yang sulit ditemukan di tempat lain, perpaduan antara debur ombak yang menenangkan dan pemandangan laut yang seolah tak berujung. Kadang, burung camar hingga pitiang kayu yang menancap di depan warung, seakan ikut menikmati suasana. Di antara ombak bergulung, perahu yang terombang pelan, dan tawa anak-anak yang merdu, warung itu berdiri sebagai pengingat bahwa kebahagiaan kadang hadir dalam kesederhanaan, secangkir kopi hangat, angin laut yang menyejukkan, dan pemandangan alam yang tak pernah lelah memanjakan mata. Di tepian senja yang mulai merayap di atas permukaan laut, sebuah deretan perahu nelayan tampak perlahan merapat ke bibir pantai. Ombak kecil berkejaran sambil menyisakan busa putih yang lembut, seolah menyambut kepulangan para pengelana laut yang seharian bertarung dengan angin dan arus. Di antara perahu-perahu itu, satu perahu kayu berwarna biru, dengan cat yang sedikit mengelupas karena gigitan waktu, bergerak perlahan menuju dermaga, membawa cerita panjang dari lautan yang tak pernah benar-benar diam. Di atas geladak, jaring-jaring basah tergeletak tidak beraturan, masih menyimpan sisa-sisa tangkapan yang belum dipilah. Beberapa ikan kecil melompat lemah, memantulkan cahaya jingga matahari tenggelam. Burung-burung camar yang sejak tadi mengitari perahu langsung turun, menanti kesempatan mencuri remah-remah keberuntungan. Dari kejauhan terdengar suara anak-anak desa memanggil, menyambut kapal-kapal yang kembali pulang seperti ritual harian yang selalu mereka nantikan. Sinar senja semakin meredup, berganti remang-remang lembut yang menyelimuti seluruh dermaga. Perahu-perahu yang baru saja merapat tampak seperti bayangan hitam yang beristirahat tenang, berjejer rapi seperti para pejuang yang telah menuntaskan tugasnya. Di antara desir angin dan kecipak air, terdengar canda tawa para nelayan yang berkumpul, memikul ember ikan sambil saling bercerita tentang kejadian-kejadian di laut, tentang arus yang tiba-tiba berubah, tentang ikan besar yang sempat lolos, atau tentang mimpi-mimpi kecil yang mereka gantungkan di cakrawala. Di tepi pantai itu, deretan bebatuan hitam kecoklatan berdiri kokoh seperti penjaga tua yang telah menyaksikan ribuan pasang ombak datang dan pergi. Setiap batu memiliki bentuknya sendiri, ada yang bulat licin karena terus digesek gelombang, ada pula yang runcing dan kasar seakan masih menyimpan cerita purba dari perut bumi. Ketika matahari mulai condong ke barat, permukaan batu-batu itu memantulkan cahaya keemasan, membuatnya tampak seperti permata alam yang berserakan di sepanjang garis pantai. Di sela-sela bebatuan, air laut mengalir masuk dengan desir lembut, menciptakan suara gemericik yang menenangkan seperti bisikan kecil dari samudra. Sesekali, ombak yang lebih besar menghantam karang, lalu pecah menjadi buih putih yang memanjat tubuh-tubuh batu sebelum perlahan surut kembali. Aroma asin semakin kuat, berpadu dengan hembusan angin yang membawa kesegaran khas lautan. Burung
Burung-burung kecil sering hinggap di puncak batu, menatap luasnya laut seakan tahu bahwa tempat itu bukan sekadar batas antara darat dan air, melainkan ruang tenang untuk merenungkan perjalanan. Bebatuan di tepi pantai adalah saksi abadi ritme alam, tak pernah bergeser meski waktu terus berubah. Mereka tetap berdiri, teguh dan sederhana, menuntun siapapun yang datang untuk sejenak berhenti, mendengarkan, dan merasakan kedamaian yang hanya bisa ditemukan di antara ular-ular ombak dan keheningan bebatuan tua. Perahu-perahu itu akan kembali mengarungi laut esok pagi, saat fajar baru membuka pintu. Namun untuk malam ini, mereka beristirahat, bersandar tenang, ditemani bisikan ombak dan langit yang mulai bertabur bintang.